Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los mus qhia nej los mus khawb Pi li cas. Ua ntej ces nej nkag mus rau kuv tshooj YouTube Khwv Nyiaj Online no na. Khwv Nyiaj Online no ces nej nkag mus ces nws muaj video nyob rau no ces nej mus saib zaj video uas qhia khawb Pi na. Ho yog tias kuv xa nej cov kuv xa link tuaj ces nej nkag trực tiếp mus rau tus link ntawd ces nej yuav pom kuv qhia na. Ces txuas ntxiv no kuv yuav qhia nej mus li cas. Ua ntej ces nej yuav nkag mus rau hauv lub CH Play os. Yog tias nej siv cov xov tooj Android no ces nej yuav nkag mus rau hauv lub CH Play, ho yog nej siv cov xov tooj iPhone no ces nej nkag mus rau hauv iOS no yom, nej nkag mus rau hauv App Store. Ces nej nkag mus rau li no na, thaum nej nkag mus rau hauv no ces nej nias lub Pi no na, Pi Network no, Pi Network. Lub saum luag hlo na, nej pom Pi Network no na. Ces thaum nej pom Pi Network li no ces nej nias mus qhov cài đặt no yom, lub ntsuab ntsuab no na, lub cài đặt los yog tias download no na, nej mus download los. Nej tos ib pliag download tas ces nej mam li nias mus qhov qhib los tias mở no na. Nej tsum tos me ntsis kom nws download tau nej li mus tau. No ne ces nej download tau ces nws yuav mus, qhov no mas nws yuav kuab li no, hais tej lub ces nws tsis kuab na, tej lub yog tias nej tsis muaj ces nws tsis kuab. Nej nias mus rau qhov mở no na ces nws yuav qhib li no, nej qhib lub Pi no ces nws yuav nkag li no. Ces nej yuav nias mus rau qhov hauv qab na, continue with phone number na. Ces qhov no ces nej nrhiav mus rau saum no na, lub no ces nej yuav tsum xaiv rau lub no, xaiv rau lub no. Nej xaiv rau lub no seb nej nyob teb chaws dab tsi ces nej mus xaiv nej teb chaws na. Nej xaiv nej teb chaws. Kuv nyob Nyab Laj ces kuv yuav mus xaiv rau teb chaws Việt Nam na. Nyab Laj. Tas txuas ntxiv ces koj yuav tsum nias koj tus xov tooj rau qhov no. 902297125. Thaum koj nias koj tus xov tooj tas rau qhov no, koj xaiv koj lub teb chaws tas ces koj nias koj tus xov tooj rau qhov no. Nco ntsoov koj tus xov tooj ces yog tias muaj lub xom tom ntej los yog tias số không no ces koj txhob sau na, vim tias 84 no yog lub số không no ne. Ces koj nias mus rau qhov nkaus no. Koj nias rau qhov nkaus. Koj nias rau qhov nkaus ces lawv yuav kom koj nias mật khẩu na yom. Ces tus pab khuam no na ces lawv hais tias yuav tsum muaj tsawg tsawg yog yim tug ký tự los yim tug ntawv, nws muaj ntawv loj ntawv me thiab số no ne yom. Ces peb yuav mus, koj yuav mus tsim ob tug no mas koj sau yam, tus hauv sau thiab tus hauv qab koj sau yam. Ntawm no ces bảo mật kuv muab tua rau kuv ua mật khẩu tas kuv mam li rau hais ntxiv na. No thaum koj tso pab khuam tas na, koj tso pab khuam tas, pab khuam no mas zoo ib yam ne, tus hauv sau thiab tus hauv qab no koj sau raws nraim ib yam, yog tias koj sau yuam kev ib tug xwb mas tsis tau ne. Thaum koj sau yog ces koj nias mus rau qhov gửi los yog xa no ne, gửi. Lawv tias kuv sau xais no tau me ntsis kuv sau dua na. Thaum koj sau yog yog tas, pab khuam yog yog tas ces koj nias mus rau qhov xa los gửi no ces nws tshim li no. Nws tshim li no ces qhov lawv yuav sau ne lawv tias koj lub npe ne, hauv qab yog koj lub xeem na yom. Ces kuv yuav sau raws, nej tsum sau raws li nej tus passport los yog tias nej daim ID ntawd, pov thawj ID ntawd, yog tias nej sau, nej tsis sau li raws li ntawd mas tom qab no nej yuav ua tsis tau na. Ces qhov no kuv yuav sau kom yog yog li, sau tsis muaj dấu na, sau chữ Latin no xwb na. Nej sau chữ Latin no thiab nej sau kom yog yog raws li hauv nej tus chứng minh thư na los yog tias nej daim ntawv ID ntawd na. Hauv qab no ces koj tus ID na, hauv qab no ces koj tias koj tus, lawv tias koj tus ID na, tus ID no ces yog tus ID uas koj yuav xa mus rau lwm tus, yog tias koj xav kom lwm tus los khawb Pi thiab kom koj tau me ntsis ntawm lawv no ces yog tus ID no ces kuv yuav sau no yom. Txuas ntxiv no ces thaum tau li no ces koj nias rau qhov gửi no na, qhov gửi los qhov xa qab. Koj nco ntsoov tias sau kom yog yog li, lub npe, lub npe koj tsum sau kom yog mas tom qab koj thiaj li yuav rho tau los. Xa. Lawv tias tsom tag nrho cov duab ua vuas uas nws muaj tsheb koj vab no yom. Ces kuv mus saib daim duab twg muaj tsheb koj vab ces kuv yuav mus xaiv. Tsom tsheb uas muaj tsheb maiv no ces kuv yuav mus xaiv kom tag. Tau ne, raws nej ua tau li no mas tau thiaj tau. Thaum uas koj ua tau tag li no lawm, ces txog qhov mã mời no ne yom, ces koj sau koj tus qhua ne, yog tias koj tus qhua mời koj ntawd yog leej twg, thiab nws lub npe ID, lub ID phov tas kuv sau A Zeem 123 no yom, ces nej saib nej tus phooj ywg los nej tus qhua ntawd lub ID yog li cas ces nej xa rau qhov no. Ho nej cov tsis tau muaj leej twg qhia nej, nej los mus saib kuv zaj video nej ua no ces nej los mus sau kuv tus ID no ne. Txog qhov no nej tsum sau tus ID no mas nej thiaj li nqa tau. Nej sau kuv tus ID A Vas no ne. 123 no, qhov mã mời ne, no ces nej tsum sau kuv tus ID no mas nej thiaj li mus tau. Qhov no mas tus neeg uas qhia nej, nej los tias tus sponsor no yom, ces koj yuav tsum nias koj tus qhia koj ntawd tus ID, yog koj tsis muaj no ces koj nias kuv tus. Thaum koj nias A Vas 123 tag no ces koj nias mus qhov gửi no ne, koj nias mus qhov gửi. Koj nias mus qhov gửi tag ces nws zoo li no na. Nws zoo li no ces tau na, ces koj qhov bắt đầu no koj pom qhov muaj bắt đầu no na ces ib tag kis koj tsum nias mus rau qhov no kom bắt đầu khawb os. Koj nias mus rau qhov no kom nias bắt đầu khawb os, yog koj tsis nias mas nws tsis khawb rau koj na. Koj nias rau qhov khawb no na, bắt đầu. Bắt đầu tas ces koj nias mus rau qhov no thiab, nws yuav tshim li no na. Koj pom dhia dhia no na, nws tseem xiav xiav li no ces tias koj tsis tau khawb no na. Ces ib hnub koj yuav tsum mus khawb ib zaug, thaum twg koj mus saib xiav xiav li no thiab muaj tus mus chob chob li no lawm ces koj yuav tsum mus nias rau. Koj nias saib kuv nias ne, kuv nias ne, thaum kuv nias tas nws khawb lawm ces zoo li no, yog thawj zaug mas koj yuav tsum nias mus li no ne. Koj nias mus rau qhov xem tổng hợp no los tau. Koj nias tiếp theo no, koj nias qhov tiếp theo zaj xiav xiav no na, tiếp theo. Koj nias hauv twg tag nrho ces tau na. Li no ces tau na, li no ces kuv nkag los mus khawb tau lawm. Ces koj pom li no ces pom tau hais tias nws tseem khawb los thaum lub hluav taws no na, lub hluav taws no thaum nws ntsuab ntsuab xiav xiav li no, nws khiav khiav xuv li no ces tias nws tseem khawb no. Yog thaum nws muaj ib tug muv nkaus li phom tas ces tsis tau khawb na. Ib hnub ces koj nkag mus khawb ib zaug, ib hnub yog thaum koj nkag mus txog lub sij hawm no koj nkag mus muaj tus muv ntawd ces koj nkag mus khawb na. Nkag mus twb nias rau ces tawm xiav xiav no ces tseem khawb los. Txuas ntxiv ntawd ces koj yog tias koj xav xa koj tus ID mus rau koj cov qhua es lawv los khawb thiab, koj thiaj li tau pi ntxiv no ces koj yuav nias mus rau qhov no ne. Koj nias rau qhov no ne. Koj nias rau qhov no ces nws yuav tshim. Hauv qhov khawb pi dhia no na, koj saib qhov no pi dhia dhia na, 23 24 no ces tseem dhia dhia koj tseem khawb na. Koj nias rau qhov no tag ces koj yuav mus rau qhov hồ sơ no na. Hồ sơ no ces yuav muaj koj tus ID no. Koj pom koj tus ID no yom, A Zeem 123 no yom, ces koj los mus muab koj tus ID rau lawm. Txuas ntxiv ntawd ces koj tsum mus xác minh thiab na yom, xác minh tài khoản na yom, qhov no xác minh số điện thoại na los koj tus xov tooj na, ces lawv npaj kom koj xác minh thiab ces koj nkag mus npawg mus qhov xác minh no, koj da xác minh no. Ces xác minh no tas ces lawv yuav xa ib tug pab kuaj tuaj rau koj thiab, lawv xa ib tug pab kuaj tuaj rau koj. Ces koj yuav tsum nias mus rau qhov no, koj nrhiav mus rau Koj nias rau qhov xác minh no tas ces koj yuav tsum nias mus rau qhov bắt đầu hauv qab thiab na yom. Thaum koj nias mus rau qhov bắt đầu hauv qab, koj nias mus qhov bắt đầu no na. Bắt đầu no tas koj nias mus qhov open SMS no, ces koj nias mus rau qhov tin nhắn no ne, tin nhắn no ces nws yuav tshim li no, tshim tsib tus xuv no yom. Ces koj xa mus, koj xa mus, tas koj sau mus rau tom no ne, 5777 no yom. Ces koj mus sau rau tom no. Koj start over na.